Da war mer etwas übereifrig. Ach so, der anner hängt wieder fest. Das is schön. Also wenn der ane kimmt grad, dann geht's ja. So, kurz heilen und dann brauchen mer noch e bissel Mana. Machen mer mal so. So, jetzt hauen mer den da oben noch weg, ja, und dann tun mer speichern. Sonst san mer nämlich gleich wieder so weit. So, geh nur her, net davonlaufen. So, demmal war's mit Bravour. Speichern. So, jetzt haben mer da vorne die drei Echsenkrieger. Also drei auf einmal is net gut. Außer sie kommen alle von vorne. Ach, jetzt hab ich da daneben geschossen. Ja, unsere Künste mit dem Bogen sind ja nix so bekannt. So, wir treten gleich mal wieder die Flucht da. Zur eigenen Sicherheit. Echt das? Das war schöner. Das nehmen mer mit. Vielleicht findt mer noch e paar Drachenwurzeln da rum. Das wär geil. Halt. Schwert brauchen mer. Du bist doch schon längst tot. Was is das? Ach so, e Feuergolem. Was is da oben? Ach so. Nur Gestrüpp. Halt, zur Burg möchten mer net, wir möchten heilen. Vielleicht zweimal. Weil ich weiß net, wie stark die sind. Aber ich vermute mal, die sind genauso stark wie die Eisgolem. Nur, dass sie halt eben aus Feuer sind. Ja, das geht doch, oder? Nichts zu holen. Nix zu holen. Ja, wir müssen da e bissel kämpfen. Was gibt's denn da? Lederbeutel. Runenmacht. Silberne Schale. Wolfsfell. Pass auf, da liegt noch mehr. So, jetzt haben mer wieder drei solche Dinger. Jetzt, wenn mer einen anlocken könnten. Hä? Kimmt der ane? Ich speicher noch schnell. So, weglocken. Der hat's schon mal hinter sich. Dann nehmen mer mal den untern. So, sehr schön. Ja, der hat uns e bissel mehr zugesetzt. Aber es macht nicht so viel. Also es hat schon was ganz Guts mit der Heilrune. So, und da haben wir noch ein paar Echsenkrieger. Die hauen wir natürlich alle weckert. Oh, das sind einige. Wie viel sind denn das? Viere? Fünfe? Okay, das heißt dann wieder speichern. Und wenn ich mich irgendwie recht erinnere, dann müsst sich der Gorn auch irgendwo da rumtreiben. Zumindest hab ich das irgendwie in Erinnerung. Vielleicht täusch ich mich ja. Also fünf Echsenkrieger. Und die sind uns auf die Fersen. Wie viel sind das? Ach, die kommen nur in meine Richtung. Alle fünfe? Ich glaub, fünf auf einmal is schon gscheit viel. Einer kommt, zwei kommen. Jetzt hat's ihn durchgehaut. Wo is er denn? Gut, scheiß drauf. Außer er kommt nochmal, aber ich glaub nicht. Jetzt kommen drei. Ja, fünf Echsenkrieger weggehaut. Ohne einen Schaden zu nehmen. Is natürlich nicht ganz so schlecht. Jetzt haben wir da einen Golem. Moment einmal. Oh, jetzt hat er uns getroffen. Wir müssen gleich in den Nahkampf übergehen. Aua, so mal. Das war aber nicht so gemeint. Der hat uns gleich. Ein Treffer, dann sind wir weckert. Da war aber sein Vorgänger nicht so stark. So, jetzt müssen wir wieder, Moment, Mana aufladen. So, da haben wir noch Echsenkrieger. Wie viel sind das? Einer. Da oben hab ich auch noch einen gesehen. Gut, einer ist ja kein Problem mehr. Ach, das war der von vorher. Ist der wieder zurückgekommen? Gut, das ist egal. Und da hinten sind wir vorher gerannt. Jetzt steht da auch noch einer. Jetzt steht er nimmer. Ein Ring. Jetzt sind wir da in die Suppe reingefallen. Können wir da wieder raus? Das war eigentlich grad nix mein Ziel. So, Gott sei Dank. Ja, das ist natürlich die Frage, müssen wir da um? Probieren wir's. Wir probieren's einfach mal. Zack, ein ins Wasser. Wir haben ja da vorher runtergeschaut einmal. Also, ich glaub, in der letzten Aufnahme oder so. So, da treiben sich Lurker rum. Die werden natürlich gleich erfreut sein, wenn wir da rumturnen. Tja, des Blöde is, mir kemmen nit an Land. So, Freund. Is awwer Ruh do. So, was hammer denn do Neues herum? Warane. Was hat er denn do? En Drachenjäger? Ah ja, also sin mer schun mol uff de richtige Spur. Ja, des is de alte Turm vun Xardas, wisse mer ja. Ach, do gibt's noch was erinnert. Truhe. Spruchrolle. E Trank. Okay, Gold und geweihtes Wasser. Gut, des brauche mer jetzt nimmer. Weil mer nimmer verflucht werre. Weil Suchende, glaab ich, gibt's kane mehr. Zumindest nit do herum. Jetzt misse mer noch umplanschen. Wo is denn de Vulkan? Do oben? Na. Ach, do hammer schun widder Lurker. Gut, wenn mer glei an Land kemmen, sin's kaa Problem. Scheiß nit lang umenanner. Weg damit. Aus em Weg. Do hammer noch een. So. Was hammer denn vun Drachensnap, oder? Richtig. Und des glei drei uff emol. Ach, wo geht's denn do hi? Mir wollten ja eigentlich in den Vulkan. Wo geht's dann do hinten hi? Halt, Moment emol. Es is, glaab ich, e bissel finster. Des kenne mer awwer ändern. So, mir hammer des heilige Licht dabei. Ja, dann interessieren, was do hinten is. Oder geht's do zum Drachen? Na, kann ich mer gar nit vorstellen. Golem. Do is e Drachensnapper. Jetzt is eener. Eener geht ja noch. Und die nächste Stufe schun widder. 40 Lernpunkte schun widder. Wahnsinn. Ach, jetzt sin mer do hinten. Do war doch mol e Mine. Die hammer doch mol suche misse. Wegen die Erzkisten. So, awwer unser Weg führt uns ja in den Vulkan, hat's geheißen. Awwer Moment emol. Hammer mir des Auge Innos uffgelad? Ich glaab nit, oder? Des hammer widder vergesse. Ja, des hammer natürlich widder nit uffgelad. In der ganzen Eile. Was hammer denn do jetzt? Wo geht's denn dann do widder hi? Ach, des is de anner Weg. Jetzt sin mer rundum gelaufe. Ach so, ja, so wisse mer des ach, ne? Awwer gut, mir laufen jetzt erstmol trotzdem uff, mir schauen emol, ob der Drach üwwerhaupt do oben is. Vielleicht is er gar net do oben. Sin mir beim Vulkan? Ja, mir kemmen do schun hi. Awwer ich glaab, mir laufen en ganz verkehrten Weg. Des haut net hi, wo mir do machen. Denn irgendwo haut's uns owwe. Des heißt, mir müssen woanders rum hi. Gut, jetzt machen mer erst emol, Moment. Mir gehen jetzt trotzdem erst emol zurück in die Burg, denn mir müssen ja des Ding noch aufladen. Ohne wird ja des nix. So, zack. Zudem kann mer uns hielegen. Halt, jetzt laufen mer schun widder vorbei. Mir müssen doch do her. Mir sin leicht e bissel verpeilt, wo mir do rein, pass auf. Auge Innos widder aufladen. So, es pulsiert widder voller Energie. Un mit voller Energie werren mer uns jetzt emol aufs Ohr legen. Un dann wer ich emol e Paus einlegen, denn ich nemm schun jetzt schun widder e gute Stund, üwwer e Stund, eineinhalb. Ich weiß gar net. Awwer e gute Stund sin mer schun widder dabei. So, seht ihr des? Jetzt sin mer widder ausgeruht un kennen widder auf Drachenjagd gehen. So, un bevor mer do Das ist wirklich nicht mein Problem. zum Drachen im Vulkan durchstarten, stell ich mich do vorn hi, mach e Pause. So, do her widder, wie immer.